Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha mera petha awang khaina hinwi. Phaidi hinkhe ani video paisak nai tongdi nugwi manano. Nahadi ang oro ek bati nakha mairum gura, mairum powder ta nogo chamani mai atopni gura khlaijak ta, hwnkhe ang dui bati nakha. Nahadi mo bai hwnkha hwnkhe ang oboni size khe nakha dui bati. Norok jekunu map khe nai mano. Khe tabuk o mairum gurano kisa karaio yokgranai horo yoknai ta kisa brown colour khainai kisa hwnkhe cherem cherem kisa wngkha hwnkhe motomnai ta kisa yokjakha hwnkhe motomnai mairum. Hwnkhe nahadi mo hai khainai, hwnkhe agi rogo hwnkhe nana song ama song rok mo hai khe mera petha hinwi chwngno khlai cha rwo ta. Hwnkhe tabukni chwrai rok khai to ani bwsa rok bo sibo siniya ma chaya, ang tabuk khlai cha rwui borok ma chakha bo hai ta. Hwnkhe norokni jodi no norokni bwsa rok bo ma chaya kho wng tongkha hwnkhe norok khlai cha rwdi ta abo hai khe. Nahadi mo hai khe yoknai. Kisa motom mairum, mairum bahai motom twi khlainai ta, mairum motom. Khe agi hinkhe mai kwchakni se khlaio ta, nana songrok charwma khe chwngno mairumni, mairum kwchakni khlaio. Nahadi ang obono tikhlaikha, karaini tikhlai thanda rwnani bagwi ang kaisa takari kotorma o phelwi rwkha, thanda rwnai ta mo hai kheno kolwi rwui, kathi bai phano kolwi rwui thanda rwnai. Thandai phaikha tangwi naikha hwnkhe thanda kha nahadi tangwi mankha. O tabuk hwnkhe som rwnai, som rwui khlainai ta, som kisa rwnai. Norok som thokjakya hwnkhe rwya phano chini rok bai phano khaijai mano, hai phano som baino thok mano onyo rokom. Amtwi mera petha hwnkhe som baino thogo. Nahadi som rwui nai kisa bulwi nakha, hwnkhe tabuk bono sapiknai ta. Hwnkhe sapikma bo twi thanda bai sapikyaui twi tunglulu bai sapiknai. Obo twi tunglulu ta norokno ang phunukgano. Bo hai twi tunglulu. Iko yesi chomwi ton phano mane kunu wngya, kunu kutung aswk tungya ta sep sep ya tangwi manaijak abo hai twi kutung nakha ta hwnkhe tabuk taisa. Obo hai kheno twi rwrwui kisa kisa khe rwui sapiknai ta, jemon ata rok moida rok sapikma hai kheno twi kisa kisa rwui sapiknai ta. Nahadi omo hai khe bulwi nakhai ko, obo hai khe kepek khai sapigwi nanai ta omo hai khe. Aboni bagwi hwnkhe tabuk taisa twi ri rwnai, tabuk twi rwkha hwnkhe tai rwna nanglak kha, mota moti jotono yang yang nangjak. Hwnkhe obono obo rwbaino jotono sapigwi nabai sinai. Nahadi obo hai khe sapigwi nakha, jemon chwng awang belep tangnani hima hai kheno sapigwi nakha. Hwnkhe bono tabuk tunglulu tong sinino kiting kiting khlai dulnai. Nahadi omo hai khe ojon nakha, norok bwswk size ni khainani norokni onusare norok khlai di ta. Hwnkhe omo hai kheno nahadi mo hai khe yesi bai dulwi naui, yesi bai khe omo hai khe sramwi rw ta maitwk hai khe. Hwnkhe agi hwnkhe chwng sorok rok bo sramwi, mane tamoni hinai, mane amtwi rok sramna muchungo hwnkhe sram ta, sorok rok sramwi mo hai maitwk khaiwi nai, sorok rok sramwi thuklubui rogwi rw ta abo chini chajakmani ta, abo hai khe chwng chwrai phuru rogo amtwi hai khai cha o ta. Hwnkhe bo nana song khe ama song khe mo hai khe no twk hai simi khlai rw ta, maitwk hai simi. Nahadi mo hai khe no jotono ang khlai bai sinai je tongmani. Naithok naithok khai khaikha nahadi, mo hai khe khaibaikha, maitwk hai khe no. Khe o jodi no mo hai terejak rok tongkha khe norok twi kisa yesi bai naui bo norok phulwi khe milip khlai rwi mano, khe ang khe rwliya rungnani ba tamo wngna tong hwnwi. Hwnkhe baksa no khe ang amtwi khe khaikha, kiting kiting khe dulwi yesi bai simi nokwi rwkha. Hwnkhe nahadi, phap bai se muphuna ba ang sokrang twk nakha. O jaga se jotono dabai sinai. Agi bo haino hani twgo dao sokrang twgo no, mane phap bai muphuna bwla aboni bagwi. Khe tabuk kaisa kaisa khe ri ribai sinai. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha, norok ani channel o subscribe khai rwdi, tei ani video no like ridi, tei share khaidi norokni friends tei family rokno. Norokni hamjakmung belai no nango, aswkno hambai. Khe norok ano comment rok bo swidi, comment rok swikha hwnkhe teibo ang hamjago. Khe nahadi omo hai kheno jotono saka baka khai ri ribaikha, kunu wngya obo, kunu swbo swrabya aboni bagwi. Khe nahadi kaisa twi boksai tonikha, twgo o saka o boksai rwnai. O saka o tabuk boksai ri rikha nahadi. Hwnkhe ang hor bo mwswngwi ri rikha, boksai rikha, obono tabuk kaisa plate kholobwi rwnai. Kaisa plate kholobwi rwnai, hwnkhe yango oro rogo ri ri rwnai, kisa phak wngwi tongo, hwnkhe yang tei phap thangkha hwnkhe ayang saka o phap kaya wngnai se, aboni bagwi ri bai khe obo muthubwi rwnai ta, phap jate yang tei nongkhorya twi khe ri rwnai, jemon awang sokorang khaima haino ta same no ta, hwnkhe omo khe mairung gurani wngkha ta. Hwnkhe phap kama balukha ang 15 minute bono muphunani bagwi 15 minute rwkha, 15 minute yagulo khuluk naikha hwnkhe nahadi munbaikha, phap dulung dulung wngwi tongkha, hwnkhe tabuk tikhlai se mankha bono mungkha. Ang bono tabuk tikhlai sinai nahadi, mo hai khe tikhlainai, ang hor mwswngjak tongtwino tikhlainai, tam bagwi hwnkhe hor off khaijak, otwk tikhlaijak ya hwnkhe tehe twi twi kai thanai se, o phap pantwi hai khai thango ta, aboni bagwi hor saka tongtwino ang phla phla tikhlai nabai sinai hinwi jotono tikhlai bai sinai je tongmani. Nahadi tikhlai nakha. Obo hai wngkha kutung kutung khe kheno thogo. Hwnkhe mairum bo yokjak, warwi chakha khe motomo. Mo hai khe. Ang norokno kaisa swbai phunukgano nahadi. Ekdom kutung kutung o khe subuk subuk kheno thogo, mo hai khe chakha hwnkha khe kutung kutung o ta thanda kha hwnkhe to kisa ragwi thanai. Abo hai khe no jotono tikhlai nabai khe ekdom naithok naithok wngwi tongo, subuk subuk nahadi maitwk hai. Ekdom naithok, obo hai kheno munu kunu bao baiya, kunu kwbwk kwphaiya, gebe geleya. Hwnkhe ang baksano khe omo hai khe kiting kiting khe rwmani nahadi bwswk naithok naithok kha. Kha khaio norok buji mankha na hinwi, taisa norok bai malainai next video o. Hambai.